Słyszycie to, synki? Wątpię. A wiecie czemu? Bo jest godzina za 13:04 w nocy. W zasadzie to nad ranem już. I czemu to nagrywam? W ogóle przepraszam za jakość taką ciulatą, ale już mi się nie chce kombinować z mikrofonem. Bo tak mi przyszło do głowy, że... Bo generalnie to jest do mnie i tak dość wczesna pora. Bo jak ja mam wolne, to potrafiłem chodzić spać nawet i o godzinie 5, 5:30. Zdarzało mi się, no to raczej nie, ale kilka razy zdarzyło mi się nie spać w ogóle. Także potem przez to też wstaję bardzo późno i ten dzień jest taki długi i potem zaś mogę iść tak późno spać. I ciekaw jestem, czy wy też tak robicie, jak macie tak, że na następny dzień nie musicie wstawać gdzieś, iść do roboty, na uczelnię czy do szkoły, to czy wy też tak późno idziecie spać? Bo ja w zasadzie zawsze sobie mówię, często sobie mówię, pójdę sobie spać wcześniej sobie wstanę, bo potem jest dzień taki fajniejszy, dłuższy, nie? No, ale generalnie to się nie dzieje, przeważnie i tak idę spać pieruńsko późno. No, za gnoja tak nie miałem. Za gnoja, a może ładniej powiedzieć, za bajtla to szczyt pójścia to po 12, jak tak miałem 12 lat, 11-12 lat, to po 12, żebym wytrzymał, wysiedział do tej 12, to mi się tylko w Sylwestra w zasadzie zdarzało i to też nie zawsze, bo przeważnie po 11 to ja już 11 to już dla mnie taka dzika godzina była, tak 10 to już się skłaniało ku spaniu. Potem zaś w gimnazjum miałem taki okres, że chodziłem spać o 3:00-4:00, a wstawałem o 7:45 rano, nie? I czasami, i to nie tak, że mi się zdarzyło raz czy dwa, ale tak robiłem naprawdę przez długi czas. I potem na lekcjach wyglądałem tak. Także to jest nic dobrego, to strasznie człowieka organizm wykańcza i wycieńcza, także takich numerów nie polecam. Jak już idziecie spać tak jak ja o 4:00 albo po 4:00, to przynajmniej śpijcie te 7 godzin potem, czy 8, no. I czy wy też tak robicie? Też macie zwyczaj chodzić późno spać? Jak tak późno chodzicie spać, to co robicie? Bo ja mogę wam powiedzieć, że tak jakaś po drugiej gram. Jeszcze na przykład teraz sobie grałem w Wiedźmina, a potem to już nie chce mi się grać, już nie mam siły, jestem za bardzo zamulony i tak scroll, nie? Różne te YouTube'y, portale growe, jakieś Wypoka, Facebooki, pocztę, drugą pocztę, trzecią pocztę. Potem już czytam o takich rzeczach typu oglądam jak budowali Pałac Kultury albo przemówienie Hitlera i takie już, nie wiem, facet, który wyciąga dziecko przez okno w pociągu i one sika. Już taki odmęta internetów, nie? No, a potem stwierdzam, że trzeba by było iść spać i idę obmyć pyski, się kładę. No. Także to byłem ja, Niklas, wy to obejrzycie już pewnie o cywilizowanej godzinie, jak już wstaniecie sobie pięknie, popatrzycie przez okno, zobaczycie tam piękne słoneczko, które oświeci wasze szlachetne oblicza i powiecie, to będzie świetny dzień. To jest świetny dzień dla młodego, przedsiębiorczego biznesmena albo bizneswoman. No, a ja w tym czasie ja w tym czasie jeszcze będę spał prawdopodobnie. No, także ja zalegam. To godzina za 8:04 odmeldowywuje się misja do Bambetla.